ပါဒနာတော်နှင့်2556ခုနှစ်ကောဇာတဂရီ1356ခုနှစ်ပစံဘုံနဗီချောချောင်းရဲ့2012ဒီဇင်ဘာလ4ရက်ရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးမင်္ဂလာတုံမြို့နယ်ကျန်ကင်းစုရက်ွက်ကျန်ကင်းစုဘောလုံးအာကစားကွင်းအတွင်း တတမအကျင့်မြောက်ဆင်းခြင်းပါဖြစ်လို့အပ်သည်သာသနာအကျိုးဆောင်ပါရမီဖြစ်လူငယ်များ၏အထူးတရားဝယ်၌ဟောကြားအပ်သောခန္ဓာဝန်ကိုစင်ကြယ်စွာထမ်းဆောင်ခြင်းအကြောင်းတရားဒေသနာတော်ဒီကနေ့ညတပါးတပင်ခန္ဓာကိုရှင်ဘုန်းတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဖရာ၏မဟာကရုဏာကုံကိုအာယုပြုကံတိကျဖွဲ့ဆိုအပ်သော ဩနနာပနာမအာတိတဂါထာဝိယုစုပူဇော်ခြင်းဖြင့်စတင်ကြရအောင်ယောကပ္ပဂောတိဟိပိအပ္ပမေယံကာလံကရောတောတိဒုက္ခရာနိခေရံကတောလောကဟိတယနာထောနမောမကာရုဏိကတတတ္တာ ယောနာထောဝိနိယညာစွာတတ္တဝါဤချမ်းသာစီပါလူလာတောင်းတကုန်ပေါင်းခါသဖြင့်နာထအမြညာကျင့်ရှင်သောမြတ်ဖရာသည်ကပ္ပဂောတိဟိမိဂရေကပါအေးအတွက်သင်္ချာတို့ဖြင့်တော်လဲ အဘယ်မြန်ရည်တဲ့တိုင်းတာဖော်ပြခြင်းကမစွမ်းနိုင်ပါသောကာလလေးအသင်ချေသိနေကပါရှိကြသောကာလပတ်လုံးလောကဟိတယတတလောကဤအကျိုးစီးပွားအလုံးကအတိတုကရာနိဥ္စအသက်ချေလက်အင်ကမေတ္တာကြီးမှသမိတာနှင့်တထာဇနီဆွန်ညင်းကြီးဟု เจติฐะเวงาตะอสุอลงแค่ยินต่อมุโรกุกรณโตมิยาภิยันยิตันจุกุอัถุฏโตมุยาติภิเวเขระเลจิเมลุอะตะสงละยะนะโลเสวันกุโรอิเปมัญญินโตกะโดบวะตันตันจิ่งพัญญาสวายอดอกุเกยะชาลีภิ မဟာကရုဏိကတ္တတတ္တဝါမြာယေဝေတာကေသောတနာချိခေမဟာကရုဏာရှင်ဖြစ်တော်မူသောတန်တနာတတ္တဝိနည်းအမြာစွာဤချမ်းသာစီးပွားလိုလာတောင်းတကုန်ပေါင်းခါသဖြင့်နာထအမြညာထိုးရှင်တော်မြတ်ဖရာအား နမောယုတိပြောင်းပြောမံကိုလျော်၍ကရောယုจุရှိခိုးခြင်းသည်အထုဘဝတုစင်စစ်ပတ်သွေဖြစ်ပါစေတည်းခန္ဓာဝုံမှုစင်ကြယ်စွာထမ်းဆောင်ခြင်း ဘဝရလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းခန္ဓာရှိလားဘဝဆိုတာခန္ဓာတွေရဲ့ဖြစ်ပုံမှုဘဝလို့ခေါ်တာပရိစ္ဆေသမုပ္ပါဒမှာဥပါဒါနပစ္စယဘဝလို့သစ္စာပြဟောတာတဲ့စကားလုံးထဲမှာ ဘဝကိုနှစ်မျိုးခွဲခြားပြီးတော့ပြောတဲ့အခါကမ္မဘဝနဲ့ဥပပတ္တိဘဝလို့ဒီလိုနှစ်ခုခွဲတာကမ္မဘဝဆိုတာဘဝဂါမိကမ္မံကမ္မဘဝဘဝကိုဖန်တီးပေးတတ်တဲ့ကံတရားသို့မဟုတ်ထို့သူဘဝသို့ရောက်အောင်ပို့ဆောင်ပေးတဲ့ကံတရားကို ကမ္မဘဝလို့ဒီလိုခေါ်တယ်အဲ့တော့ကမ္မဘဝဟာအကြောင်းတရားပဲကံဆိုတဲ့အကြောင်းတရားမပါပဲနဲ့ဘဝဆိုတာမရဘူးလို့ဒီလိုဆိုလိုတာပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်ဘဝကာမိကမ္မံကမ္မဘဝ
bà vá sư ra gà ngô lê khó rê nào đất khu gà khán đà nà upapati upapati bà vô nào bà vá đất khu gà khán đà rùyê phít bò lạm khán đà rì yá là rà hà lê vê bà vá vê bò đá nhá vô hôn yí rô đê rùy lũ vua yá rê sư ra bà lê lũ yê khán đà vô yá là khanda so di ma ayongo yayu jenga maswa nai ne body lu pyo de yukhanda rupa khanda lu so ran de khu ayong ye aya da go atwe chong ya pi lo chanda re sin ye de sa de khan sa mu ri go khan sa nai ne virana khanda ayong ne twe chong ne khan ma mat da de kaung de so de ở đây luôn mà đã nói thế, khăn nào tiền nhất khăn nào, chân này tuyệt đối sinh nhân này, lô chân này, tâm này, sĩ số này, mẫu đi này, số này, tao bảo vậy đấy, anh ấy cũng sụp bóng bi đó, còn vậy chứ cũng phải nín nín làm cho nó giống tiền khai ra khăn nào, ở đây xây đi cũng nguyên nhân này khăn nào luôn, chỗ khăn nào tao bảo này. Năng khả năng lý bà vì rồi nè khả năng tình nhé khả năng tình ngã khả năng vô nhà nè khả năng bà rà bà đào huyền tù rõ sê nê khả năng ngã bà sô nà á lô chá vô nê chá tô tô kút tà nà mà tì kê phê nê rà gô ayo sai bì bô nô á tà bò ế rà lô ayo sai bì lai đè khá tù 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 lù bùa yá nà Pariyya ni jana rau lu. Mi me se rupa khanna lu khore yukhanna yiyya. Nyasi yiyya re, na yiyya re, nakhau yiyya re, laya yiyya re. Khanna kaya sore, pariyya. Nyasi nana laya ku sore yiyya re ga. Ayone sondi re ka seye pshinni, pshinsiya, pshinya, liya chana vyana pshinni. Ayongo ti nai sam si ya hu ta ja mo rupa khanda ayongo ma ti de yodaya ehri myesi ne asin ayongo myin lai de kha ma thu asin ayong le paw ma atwe chong le de khu ya twa de kaung ne ma kaung mu wan ta de wan ma ta mu so de atwe chong khan sa mu le de ดูได้ดูได้ผิดปอนน่ะแต่ไอ้นี่ผิดปอนล่ะไอ้อายุนี้นี่ก็เว้ยมัดตาถ่าเลยนอกจากตุ้ยได้อาการมาที่อายุดีตบ่ดีไอ้เรื่องมัดตาไหนบ่ได้ซิซิซัสๆอลุลุบิ๊ดซองแยกนี่แหละตบาวะเตยาอารมณ์สุสุบอง 60ကျက်50ကိုသင်္ခါရပြုပြင်ဆောင်ရွက်ပေးတတ်တဲ့စေတသိက်50ကိုသင်္ခါရခန္ဓာဝေဒနာတင်ညာသင်္ခါရတွေရဲ့မိယာအတိစိတ်လေးကိုဝိညာဉ်နဲ့ခန္ဓာလို့နံခန္ဓာကို၄ပါးယုတ်ခန္ဓာ၄ပါးဒီလိုအဲ့ဒီခန္ဓာ၅ပါးရရှိဖြစ်ပေါ်လာမှုကိုပဲဘဝလို့ပြောတာเนาะဒါကြောင့်မို့ ဘုရားတို့လူဝါရလာပြီဆိုတော့ဘသူရဲ့ဝန်ကိုထမ်းနေကြတယ်ဆိုခန္ဓာဝန်ကိုထမ်းနေခန္ဓာရဲ့ဝန်ကိုထမ်းနေအဲ့တော့ခန္ဓာဝန်ကိုဘယ်လိုထမ်းနေကြသလဲစဉ်းစားကြည့်ပေါ့မျက်စိအတွက်တာဝန်နေထမ်းရတယ်နားအတွက်တာဝန်နေထမ်းရတယ်နှာခေါင်းလျှာကိုယ်အတွက် တာဝန်ထမ်းရတယ်စိတ်ဆိုတဲ့သဘာဝတရားအတွက်တာဝန်ထမ်းဆောင်အထူးသဖြင့်ရုပ်ခန္ဓာကိုယ်ကြီးရဲ့တာဝန်တွေကပို့ပြီးတော့သိသိသာသာထမ်းအဲ့ဒီခန္ဓာဝန်ကိုထမ်းရတဲ့အတွက်တဏီကုန်လောကလူတွေကတော့
khăn đau ôn thay ra để lùm bắp yếu lì bà rô soya ya lâu gồm lâu đẹp khá chá rô soya vần đàn lù thị lùm gió chá công mân đi mà lâu đẹp khá chá rô công mân đi vần đàn lù thị lùm gió chá chá thế cái xếp mà lại chì lại đó công mân đi tỏa bì rô bà lâu lâu lè soya xì gà lạ gà yu bì rô bà lâu lâu tên lê lô xê hỏi khán ác của chị của chúa bố lâu nào về khán ác của chị vậy tao vấn đề của thân sau bố trẻ thân sinh tao vấn đề của thân sau nhân làm chết đấy bố để cái gà đó nên thế này em nhá lưu đi lâu xa toàn là đi ra và lâu phố lễ lâu xuyên hỏi khán ác vậy tao vấn đề của thân sau đi ra là và nên mô lên lâu ấy là thả rẻ chế gà xa bí đó khăn đa dễ tạo thân sau nhà đấy, tan sinh đi lâu à đấy, sa a ra phi tiền bù đi lâu à đấy, phi lê tu tiền biến sinh bù đi lâu à đấy, vô sa sinh yên bi à đấy, alo ha, bắt đầu chuyện lâu này ra lên rồi, khăn đa chuyện lâu, ai đó lu, chúng miền này bù lu đấy, ai đó lu xíu đó ha, miền nào ha. Tâm mà nhớ xin nè, em nhìn mà hợp vụ mang gần nè, ở tí nhận nè, em nhìn lụt tâm mà thật tâm nà, xô lệ, mang gần nè, em nhìn nè ế rì lụt miễn chế áp xế lô bà xô ra mà phía bà nàng mù, thô ta xô ra phía bà lạ mù em mà nhìn lì ít vẹt chọc, mô hà xô ra mà phía bà lạ ô đô đê trùy hà khăn đà yế vô ngô thân nì chá á ra bà lạ xô lệ tà bó vô, bố bí rô bọc lạ thì khán đá yếu vô ngủ thân sau nế chá là mà lạ lạ yế mà hoa hoa yế sô ra lô khán đá vô ngủ thú đề rùi hà nì mà nà nhà mà á sĩ tâm nhạc thân bì rộn nế chá nế khá lúc bề mạn lô khán đá gô chí gà nó ngà vi sô đề khá mà ế sẽ bì á rê tá lê tu vô ngủ thân á thế cái lại chỉ nói xin khán đã vốn số ra em đã mất chỉ lý đấy mình đã mất chỉ lý lưu đại ha lâu xa toàn là lâu cái này làm nhà ha khán đã vốn ngô đủ để vì thân này già ra lâu thì lâu đó bảo tha bộ lâu đấy ở đây lâu xu miền tông đan này bộ lâu đấy ở đây lâu xu miền như ngô contemplation lâu khó ra đó contemplate lâu nay vô lưu đấy ở đây lưu mà lâu nay lưu xin à bó ya âm nhìn nè tu gà rò sô ya vòn đàn tu gà rò công mân đi vòn đàn nè sô bì rò à bó ya âm nhìn nà âm nhìn nà à lâu hà khăn đà vô ngô thân nì đè bố gù rì chì bà bè lưu thì lưu sô lù nà bọc nó khăn đà vô ngô thân nì đà chên tu đù sô đè khá chanh sai mù rì mà xí đó đủ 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 hả khăn đá yế ồn ồn thân nì chá xin ta đi bảo đủ ra mà thêm nhạc ạ đi khăn đá ồn yế thân sao yá rẻ khá lý là mũ bê mã mũ phá nét ưu bà mạ bê thá rô nhá ná lẻ ạ đi bà hoa sụ đế khăn đá chí hả khăn đá ngá bà yá là đế bà hoa ồn đông chí hả tao nhi ngủ yết tha ya đờ lu bê đê tên giá bi đọc cho ra tao nhi sô ra bà thư bà yết bà tha nai bà vô em đà mát lê đê ta chá bà lô yán đà bô gô rê chá rô khán đà vòn chá rê lô sá thì khán đà vòn nhi ngủ nào thà mát thà nhìn hà ta mà bô gô rê chá rô thì khán đà chá lai nào thà khán đà yá là bà nè bó khăn đa đa khu biết cha lại bì rồi nấu thà khăn đa đa khu giả là bây giờ này giả là ra bắt đầu cái giả bắt đầu cháu giả là đâu số đối chiến này tên nào cả cao yếu bì lại đó cái này giả cả phần đi bì lại để khăn đa đa khu giả là bây giờ này không giả là bây giờ này các bạn thân ông tu đạo đi niệm na nhà mà thân nhà mà về tu sĩ niệm na nhà cả là bao lâu thân đi cha thì lúc xưa là không ở đó đi niệm mà
khăn đa vô ngô thân ni cha là sở hốc bi chú đề rồi khăn đa yết tàu thân ni ra thì khăn đa yết tàu hà anon chi lê rê tốt đó chi lê rê khăn đa vô ngô thân ni cha rê bố gù rê bố gù rê hà xin chê xoa thân sao na hốc kè la ở biết cái này ní này thân sao ní ra hốc chạy la khăn đa vô thân na yên tù rù vê khăn đa vô sơ ra alo chi lê rê alo tuệ vô đô vô mô chi vê ở đi vô đô vô mô chi hà khăn đa yá la thê bố gô rai nê tất sai nê tốt đó khăn đa vô ngô thân sao ní rê khả mạ xin chê xoa ở biết cái này thân sao na hô yê la ở biết đi nê thân sao ní ra ra la sơ ra hà rô lê nè thà bì rô sinh ra yà mẹ nào đó sinh ra yà mẹ kê sát kù bê yà nà bì lù khá nà vô ngô bì chà bì đê nào mà khá nà vô mà thà yà vè nè bò bà sò nhìn chân nè nè vàng chà nà vô nhé mò bìu tòa chà nè bò gù rì chà thì chà gù sinh ra yà mẹ lô vù tà mạng bò gù rì khá nà vô thân nè lù xì đó là đối ha, ở biết kiến soạn thân là học cái lá sơ ra gù lo, lên sinh nhân sinh ra chi này à mày đấy, ở đây lo lên này mà sinh nhân hữu số lo gì, khả năng vận động chi cả, phải lo mà đi, khả năng vận động chi à, cố gì à, phải lo mà chú ý mà bảo hộ phù, anh em về thân này à mày, anh này à đấy mà. Khăn đa vô ngô cha này nè chê sở bởi rõ mà châu mà phô phú mà châu nà phá chào lê lưu sư à biết kinh nè ní nè khăn đa vô thân sao nà la à biết sĩ nè ní nè khăn đa vô thân sao nà la sư ra à lê nè sinh nhân sinh ra chi à mê lưu trí lưu sư ra đã lưu rai sinh nhân bê à và bê vô sư lưu sư à biết nè mà sinh mà chê à biết mà cái này ní này khăn nào u thân này bốc cô ha khăn nào u này mà gặp u thâu khai thì thắp bô bô bì rồi xô lô ra á sinh nhật truyền gì á bô bì rồi nét toàn khăn nào u gì á bô bì rồi lì toàn khăn nào thâu khai à biết chỉ bảo là để thâu khai thì bô bì rồi khai nhà này thì là xô lô ra bố ở đây cho mọi người lên nè sinh nhân sinh ra bi khăn đa vô thân ya để chạy mà đủ để đuổi sinh chế xóa thân sau mẹ lúc xây thế mà thì lúc nó lông tuyên sinh nhân sinh ra cha bộ ta ha bố ra mẹ xóa sâu mà thật khử mấy bó ta ta đã nói nè chồng đuổi để chạy lê mà thì tí nhà lê mà giá lại phú sổ lô xì nào giá bố xóa mà đảm ác khen toàn đại gia bố mang căn soa miền này miền đi mà để ăn quay đi mà để ăn đại yên anh đi ra lại để ở đi đi thì ở đi nhà đi tam bố hà em đã mà chi mà đấy đại gia bố ở đi nhà ra à ra bị để ở đi nhà tông chặn này chúa ra ở chỗ cha mẹ xin lỗi nhớ so với anh sẽ gả rồi này biểu mẹ xin lỗi chứ tông chặn Adana Priharati Adana Mimikugu Wakanda Wanyigu Totem Priharati Sinjezwa Tansawne Velu Nima Ku Kana Wongu Sinjezwa Tansawne Lu Pyoya Malay Thi Cheha Ye Chizou Mepo Kogu Sinjezwa Tansawne Lu Pyoya Malay Kana Wongu Tani Yareteme Abhi Kenge Ne Tana Hogala à biết đi nè thân đi ra là sờ rau nhớ mới biết sinh nhật sinh ước mơ mà về sao đó khăn đa cố cố chui bộ mui bộ tụi nhà ta ta để sờ để bàn đi bàn đã âm u nè lâu bị rồi khăn đa cố áp chế đi khăn đa cố gì cố xem nhà mu ở vật giá để về đi khăn đa cố gì chăn đa bộ sờ bị rồi riêng về đi khăn đa cố gì để lâu nhon xây nhà bộ sờ bị rồi anh về để tại về để khán giả cô chỉ à ra chỉ đến để tập phải cần đâu lại đó, ở đây khán giả cô chỉ đào một thân sau này cả mà
Mimi cái đồ tất sĩ tất đồ ạ tất ưu gồ tất phát bụ chú lông bí rẻ đau mà thì khá nà gồ thán sao nè sổ lô xì. À biết kênh nè thán sao nhé mà hô vũ rẻ. À biết đi thắp bố tòa rẻ. Thì rồi sổ lô gà, nó. À biết cả thắp bố tòa. À đây nà đà nà, tư nhá bí xì rẻ gồ mà đề áo dư rẻ. Giá rẻ ní nè. Bất đề ác dụ bí rõ khá nà gô yê ôn mô thân nè sô lô xê. Mà xin chê rê ní, ạ bí mạ kê nè ní nè khá nà ôn mô thân nè lô bí rõ. Kà vê tư mê xa xa rạ khá nà gô bí rõ yê tuệ. Thế đê ngà lê, tê khá nà lê tuệ chân nà yê tuệ. Kà vê tư mê xa xa rạ ạ mù rê. Kà vô gô ái yô nê bắt đê tê khá nà mù rê gô lô bí sô lô xê. Ở bên mặt kén để đi để khán giả vào ngủ tham sau nhà nào lấy nhà lý giá biểu giá bì rồi giá là để bác sĩ ở xa đây này khán giả có gì chăn nào ở lâu để xuôi này ở bên mặt kén để đi để khán giả vào tham sau nhà nào thì được khỏi ở đây thì ở nhất đề ra mỗi sinh hoạt tôn cha bì rồi khán giả có gì biểu xuyên mũ à khả năng của chị là biểu xuyên mũ, xuyên mũ mũ đấy. Ở đâu cha bị sốt lên xe này, khả năng ôm mũ, mất sinh chế đấy, ní này, thằng sau này. Về ní này, phía phía, chú sẽ dạy ở lâu này, khả năng ôm mũ thằng này sốt lên xe, mất sinh chế đó ní phía thằng này, thử lưu biểu ạ. Ở đâu mất sinh chế đấy, ní này thằng này, khả năng ra dạy ôm mũ thằng mà về. Ở đây là thân vị sư yên bạp chết đấy. Khăn đá vốn yếp ạp chên. Mà xin chê đấy ní lãng ngô, tông chá ngô chọc. Thì khăn đá gì hả? Bù yếp xin yếp đâu khá rỉ lên châu đuôi lạc. Thảo bió ra, đó. Sư bác sư, lúc qua giá nê đê bác gô rì hả? Cô rê, nên chá rê, lọ gà ngô chí lạc. Lú đào mạ vẹn đú nê đú rà mò vú. Lưu đề nên trí sản lâu cao của chị lạc. Khả năng vốn thân nhà ra, lọc bề mạng nhà ra lẽ sử dụng sử dụng chị vọng. Khả năng vốn thân nhà ra. Bà biết lúc khả năng vốn vô, lưu đề lưu mà chẳng nào về nè, bề mạng bề mạng nhì thân nhà ra lẽ lưu sọ. Khả năng là, mà xin chế rẽ ní nè khả năng vốn vô thân nhà lưu. Thật bố là rẽ xin chế đâu khả điều khăn ra ra. Nào đề khả, sai em mẹ mẹ, tao là mẹ mẹ, hungry ghost lo khó đấy, chết đà đi ở chỉ lại không, chết đà đi ha, khi nào hoàn thành đấy sự việc, ngắt ngắt biết biết đấy, hả, nề gì à mà bị sốt, sa gì à mà bị sốt, ngắt ngắt biết biết đấy, sinh sinh nhật nhật bỏ khí u, chết tan đi ở, khi nào hoàn thành đi cha, bà biết luôn, ai được luôn phi à đấy, mà sinh nhật đấy, ní này cố khi nào cố mới biểu thân sau này lo về. Thì lưu sử lưu ra bỏ nó. Thì lưu sử lưu ra. Ngày ế mà ngồi chí lại. Ngày ế sử lại nên nó sinh ra chí. Nhất xoá bây giờ tốt đàn được khu mà hóa thật. Ngày ế sử ra hả. Ta là yên đơn ý cả ngày ế. Cô bố anh ấy cũng nên nó nái xe chí lại. Phố yên được lưu đá đi nên nó chí bè xe. Cô mẹ xí gà cao nà lên mẹ hà đế. Số ra lên nhé, số lưu ra gặp Pio dê à lên nhé à lê Quán tà dê à lên nhé à lê Sinh nhiên dê à lên nhé à lê Nắc cúm nhé à Ná gặp chá ra lê Tà yá rê ạ tàn lê chá yá rê Mà tà yá rê ạ tàn lê chá Nắc khó gặp ảnh nà nhá Mùi chạy nê ảnh nà lê yá rê Mà khán nà dê à ảnh nà dô lê yá Họ đưa đi mà Khó nê sô nâm yô xin Lấy ác lấy ác để cả mà khâu nệ ác là gì đấy mà khâu nệ ác là gì? Khi nào cô ác thi tuệ để cả mà tất tất ta là thi tuệ ác là gì đấy? Bên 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 mà khe cái na chân do thi tuệ ác là gì họ? Mà khâu nệ số xây thế cả xây quỷ ác để cả mà lấy về biểu diễn khâu nệ ác tuệ nệ sinh nhật xây khâu nệ ác tuệ số biểu họ nó khó gì? Lưu đề mà, tất lệ sẽ. Chỉ lại mẹ sổ lô xì. Mẹ sĩ gặp, cao nà rì mẹ á rè, bánh á, bù mẹ á rè lúc chó á.
ตายาราดิจาราก็ปูญญาเลยหลุเปียวอ่ะนักข้องก็เลยมวยใจเนี่ยอนันต์นี่ปูญญาล่ะบ่รู้รู้สึกดูดิแผ่นนี้เป็นไหนซะอาศีเลยเลยาแล้วก้าวเนี่ยยาตาซ่าล่ะปูญญาคณะกูก็เลยอธิฤทธิ์ช้อนเนี่ยถ้าปูพี่แล้วญาสึกกูก็เลยก้าวเนี่ยสึกกูหมู่นี่กูก็เฉยนี่อายะเนี่ยฮะดาลุก็ว่า ทุกข์เนี่ยทุกข์ลุสวยแท้เว้ยทุกข์ก็ญาติปาสิเอริมาเมษัพยาก็ฮอดล่ะเงยเยี้ยพี่ยกได้อาคามาเด้เมษีก็เมียนในเนี่ยอารมณ์อกองเบร้อมาไม่เมียอูเด้จ้าวเสียอัดแท้ยาเว้ยตุ้ยเป็ดเสียนี่เว้ยเมียมั้ยสิ้นหน้าจิไล่ดูดิมาสวยไถ่ลั่นเสียเมียนเว้ยนี่เมีย ปุถุมะสิทธิ์ชั้นน่ะมาบ่ฮู้เลยอตันอเนเนี่ยแหละเงยมาจ้องเสียอตันนี่เว้ยจ่าอ่ะมั้ยสิ้นเยเสียอตันนี่เว้ยจ่าอ่ะอนังก็เลยไม่คันไหนแล้วอ๋อซูได้อนันนี้นี่เว้ยอย่างละยาก็เลยชาบูหลองแล้วอ๋อซูได้อย่างน่ะนี้นี่เว้ยอย่างเฮามีอุทิสัทธาမျိုးฤโลทุกข์ยောက်ได้ ขณะกูอธิฤทธิ์တွေ့နေကလည်းမခံနိုင်လောက်တဲ့အထိတွေ့မျိုးတွေဥပမာပဲခလုတ်တိုက်လိုက်တယ်တရားရောက်ကရိုက်လို့ကိုယ်အတန်းနာခြင်းနဲ့ဓာတ်နဲ့ခုတ်ခါလို့အတန်းနာခြင်းနဲ့စသဖြင့်ခံရခက်တဲ့ဝေဒနာတွားကြိုက်တယ်နားကြိုက်တယ်ဆိုတဲ့ဒုက္ခတွေပဲစဉ်းစားကြည့်ပေါ့ငရဲ့ပြေမှာတော့အဲ့ဒီဒုက္ခလေးတွေပုံဆိုးတဲ့ ขณะกูก็อธิฤทธิ์ฤสวนาฤทธิ์ไปด้วยอ่ะดิสึกกู้ไล่รู้ရှင်อกองเบร้อมมาถั่วมะล่ะอโซฤทธิ์จิเป็นดิดูสึกเยเสียฤทธิ์จิเป็นเพียงเออเงยเปี่ยสุดาเมียนๆเนี่ยจาๆเนี่ยอนัญญะเนี่ยอโซฤทธิ์จิเป็นยัสสะพะยาก็ฮ้อได้ฉิตายานุตินุตึกกันก้าวญะเดเงยเปี่ยมาဆိုလို့ရှင် အကောင်းပဲတော့မှမမြင်ရဘူးအကောင်းပဲတော့မှမကြားရဘူးလူပြေမှာအကောင်းမြင်ရသေးတယ်အကောင်းကြားရသေးတယ်မမေ့မလျော့နဲ့ကောင်းတဲ့အလုပ်တွေလုပ်ကြလို့ဒီလိုတုတ်တန်တစ်ခုပဲမြတ်စွာဘုရားဟောတာဒါလည်းအမှန်တမ်းတတိထားစရာကောင်းတယ်အမှန်တမ်းတတိထားစရာကောင်းတယ်ဟိုနတ်ပြေကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်မြင်မြင်တည်းများအကောင်းကြီးပဲ ลุกเปลี่ยนดูไม่ก้าวหน้าไม่ใช่กูจ้ายะตะเนี่ยอตันและอก้าวนี่เป็นอก้าวตัดๆดูรู้จักอนังก็และอก้าวอยาตาก็และอก้าวขันธ์กูอธิฤทธิ์และอก้าวสึกกูสึกตันและอกงอก้าวนี่จริงอ๋อทุกข์พุงเงยจะรอทุกข์พุงลุกเปลี่ยนจะรอทุกข์ทุกข์นักขุย่อเสร็จนี่ได้ปุ๋งเนี่ยถ้าจังพุโพยิรุฤดฤอกุโล ทุกข์ตะเล่ทุกข์ตะเล่จုံ่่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 
ai lưu phi ở ba đi lâu à, cô cô sinh nhật đâu nãy bị nó, ai lưu ở bên kia này, khả năng cô tham sao này, ba đi lâu à, mày, lưu đại hả, khả năng của nó thay à mà về, thay này à cả, ở bên kia này, ní này, thay nhà bố, thì nó xô ra nó, ô, nhớ sao bây giờ, tất cả đã khử mà, cả cô khó thang. Tôi đã gặp đại gia con nhà bà đấy, tôi đã gặp đại gia con nhà bà, tôi đã gặp đại gia con nhà bà rồi, năm bảy cái bà đó rồi, tất cả, xong chi chết, xong chi đấy rồi, bà cô xong chi là lấy luôn, mấy luôn xin, sinh nhật này xong chi cả đó, xong chi bu cả, nhớ sao bây giờ, ở đây nhà cô xong chi đó. Nhất sao bây giờ ở đây nhà ngồi dùng chi để xơ ra, đã
tâm hàm ý mà sinh ra yên nó mà lý nè phụ tí tí cha cha sinh ra chị để cha bà ta để yá đi mà yông chi để sư ra bà ngô yông chi ra rô sư anh nàng ta thật khô vô yông nà phụ ra bà ta mà tất thà yế đế vệ gụ phê nè kà mà anh nàng ta thật khô vô yông nà mà hô phụ yông chi để sư ra bà ngô yông chi ra lê lô sư nhá sọ bà yá yế tí nhà ngô yông chi ra tín nhân yêu chi để sửa để đề về cả, thế cố yêu chi để sửa ra nè, em nhớ gì quả cha này, thế cố yêu nà nè em nhớ gì quả cha, thế cố yêu nè bông cô cả, ai đi thế cố ye ai gì cô, gia chén lo, nó thế cố sinh cô, khai ya tao mang bi lo, thế cố sinh bi thế nhà bà má bi ti bi lo nên này nè bố cụ nhớ, ở đây nhà cô ạ, mà siêu, nãy đã được gọi xin gì ạ, phan xem bố ốc mà, tôi ạ chế xu rồi đi, khán giả biết rồi, nề đây số đây ạ, cô xoan xa cô đi nhà, bà đã khu mà, ở đâu mà về không, cô sang nào đấy, bà đã khu mà đâu mà về không, bà biết được, được gọi xin cô yêu đi tôi chẳng, được gọi xin ạ, xong chưa? Thế cố xin ế, thế cố đi là nên cố truyện sống cho thế cố xin đi lên lưu hà, lưu lây ạ, ọc đán chạ ạ và thế cố mà cố ế, xoan xa mà xí đồ ô, bố ra bà ta đi á rõ ạ ta thả xu ra, bố ra mẹ xoa ế, ạ tí nhàng ngô yếu chi đế xu ạ tí nhàng ngô yếu chi đế xí mẹ xoa bà ế, sống mà hà em ta mang nhân sĩ để nhà soạn giả cả sống mà thà ra hóa giả thà ra, bây giờ mà lười vu, ai đi làm giàu anh đại đồ lai ya mẹ sửa, mimi ye san da, mimi ye lâu na vui ya, mimi ye ati nhà sửa ha ra, ở đâu người là ra, thế thế cha cha lên ở sân ra chỉ mà du đi nước qua, không, thế cô yêu na nè ati nhà du ra, em ta mang quả cha đấy, đại gia vô sau bây giờ mà ta đo ra để ác sĩ để xua ra bao nhiêu biểu ra luôn số ta để hết đi để tha cái đó ta bỏ đi, giả sao bây giờ ấy ở đi nhà người yêu chi đấy, hôm bị bây giờ ấy ở đi nhà người yêu chi đấy số đẹp chứ, bây giờ bỏ mà, ta lâu ở đi nhà chưa qua để bố cụ đâu cả, sống mà tha để sao cả ha, bây giờ mà mình lo mà vú, tu sống mà để đại ngàn lâu mê số đấy ha. Cô ấy lâu là vui đi ạ. Chứ chân này sáng đã. Lâu tên mà lâu tên này dưới chế ra. Chú ra át thơ mù vui đi ạ. Sao đá đi ạ đô tết là ra về. Thì lâu hết thế ạ mà lấy. Ư bà mà mẹ trên xa ông bió ai ấy. Gió gặp xin là lâu. Xe áo ngôn đủ đeo xì tỏa đề xô ra. Ê đi xe áo ngôn ạ. Gió gặp cho ông cú bình này nè lưu yông chi ra. Ở đây lưu yông chi lưu tỏa ra. Thì lưu xuân lưu ra. Ở đó mẹ xoá phía ái yếp ạ tí nhàng ngô yông chi đếp chế. Ở đây ạ tí nhàng xin yếp bió rê xa khá tài lạy nà vô tỏa ra. Ở đó khó nà rông à trả gô xin ngô yông chi đếp xoá yên nọ. Cô á bà má lâu xe hà mà lâu rê xin mưu yếu tỏa bí rô. Lưu hà ạ nhuân trâu tỏa rê ạ nê thà mưu yếu tỏa ra bê. Ê đá chào vô yông chi mũ xô rê nì à má. Bố ra bà ta trẻ rõ ạ. Nhà sọ bà ta đi nhà ngủ yông chi ra. Yông chi đi trẻ chọc. Nhà sọ bà ta kàn sô ra xí đề. Mà kào nà mà lâu chà nè lâu lù xì. Mà kào nè chú rì yà lì bè. Kào nà rì chú ra lâu chà. Kào nè chú rì yà lì bè. Nhà sọ bà ta hò rì. Kào nà phì phì sô ra phì phì bà bè lâu lâu. Lâu tâm nhạc mì mì bè. Âm ui khai yà lì bè lâu phì yà hò rà. Kào sô âm uy đi gu cô bé khai nhá sai nhá mà về lu đi lu hót hà đấy sâu mà nhà nói gì cô giống gì đi đứa cháu họ càng càng đi chỗ lách khăn là lách khăn đi đứa cháu phải à hót hà đấy mà cậu này à cứ đùm lâu à vui đấy lâu yên chỗ khai đi giao lên này cậu này cứ đùm đi lâu à mày ta cháu bảo cậu này cứ đùm đi lâu đấy họ phải à vậy đi nhà cô giống gì chứ à chứ mà cậu mua cô bèn là cao mưu đề của ta lên lạc hẳn trên tàu nhiệm trên
chỉ bao giờ chán ăn đồ cái gì à? Đi lối xô lô ra, nó đi lối xô lô ra. Thế cái ô này má ra bao nhiêu phu? Thế cái đó má lô làm gì à bao phu? Em đang chơi là đấy, cô ta đã bị đóng, cô má lô mày à, ha, bự đùa má má luôn. Cô ta đã bị đóng, chính nhà đại chi phiang, lâu mà bên này mu, lâu bên này nào cả ba lên. Cô ta đã bị cô trong con ngon tha bị mẹ, xe con ngon này à bị mẹ đá vết trên này này đi. Ta đã bị lâu đẹp bao cô ạ, tôi cô này mà lâu phú xây, bà đấy không mập trên mà mau phú. Ở đây chào một lượt, lúc đó cả mà lết tuy thì nhau nhá rồi xe ta này, lết tuy thì cô cho bi đó, xây cú gì nà hạ, non số hóa này có. Ở đây chào một lượt, ta trả lốt số này, mang cân này dùng chi mù hạ, dễ chi đấy. Ở đây mang cân này ta trả số ra xí lại bi, số này bố cô đeo hạ, dùng chi mù hạ, chê khám bi đó, bà lâu lệ. Agu đồ gu xiao nè, bà biết lo. Agu đà la ta huế sa đâu khao vi ba ga la cái na, phía ga hở đấy. Agu đồ xem mà lâu áu, agu đồ ha biết gì đấy, xin đấy chú gu bi đấy. Đa cho vô agu đồ xiao nè. Cú đà la, anh nào huế sa đâu khao vi ba ga la cái na. Cú đồ xem là biết cái nè, cao nhiêu chân là bi này nè, đa vô cú đồ phi ông lâu thế, ho. Agu đồ gu xiao nè, cú đồ phi ông lâu thế. A biết cái nào go, a biết gì nào go, sao nè, a biết cái này thế nào go. Mình biết là nam phiền lâu đấy, phiền lâu bị đó. Cúi khăn này đào go, xin chơi này ní nè, a biết cái này ní nè, thán sao nè. Hậu đấy nè, a biết cái này ní nè, vừa lâu thán sao nó. Khăn nào go gì quan tham vô nhà đấy, ngã ba đi là thấy nè, à, ngã ba đi là thấy nè. Đã na cao hơn lên lâu đấy, ugo trên sau này tì la đấy sau đi đấy, cái tham bảo na đấy qua mi à đấy, thì ní phiền khả na ông ngô thấy đó đấy, ông này ông tham vậy, à biết kiến này khả na cô ấy đào, biết kiến xóa tham sau này, được rồi xóa, đó, tham nên được lâu xa ra ha, đó, khổ xa này tham nên được lâu xa ra vậy. Xin xin chê chê xa lê thâm yên tà lâu phê xa lạ. Ê rô, khô xa chê lô sô rê, ạp dì kênh nê, ạp dì mạc kênh nê, ní nê, khá nà yê, tà ông ngô mạ thán sao. Xin chê rê ní nê, ạp dì kênh nê, ní nê, khá nà yê, tà ông ngô thán sao à mê lô. Thì lô sô rà bó, ê rà hà, tà rà đê á xì lạ vi sô lô xin, mạng gà nê ní nê, xin chê rê ní, ạp dì kênh nê, ní nê, khá nà yê, vô khăn này uống ngủ tránh sòng là ra luôn, đi luôn tránh sòng một luôn, ở đây luôn tránh sòng này bao gồm ha, mà luôn chú đi ra, tại vì ở cái mà luôn đi luôn khăn nào uống ngủ sẽ là tránh này là gì cả mù, à bù đâu khai đi tu mà là đó, đó, à cứ tu cái bì để đâu khai đi mà là đó u, à cứ tu cho biết bao là đấy, chỉ trả đi khai ra đấy đâu khai miêu đi. Tại sao này khai ra đấy đâu khai miêu đi ngày ấy mà khai ra đấy đâu khai miêu đi tu lúc kiến đoạt lúc qua giáo viên này chỉ biết kiến nghiên khai nào cũng khai nào ấy uống ngủ biết kiến soạn tham sau ngày đấy bố cụ đi ha cha mà đấy đã xí đấy họ phiền là họ xí qua ô sa đi tu đệ đệ anh đi vào đó sau này bố cụ ha biết kiến này đã xí đấy, chăm mà đấy, yoga nè đấy, yoga mà chưa bu, ở đây na đà na, lông chong cái đấy bu gù đi ha, bà biết lẽ, bị siêu sao đi, bà biết bu, bị siêu sao đi, bò mía đấy, chơi hoa, cả mấy thứ mấy sao sao ra, kinh cái đấy, sáng chén cái đấy bu gù đi ha, lưu chín lưu kiện bò đấy, bữa đó vào ra, sáng chén cái đấy bu gù đi ha, số số mà khai nhà bu đấy. Tu ra mì rì à kinh nghe rè bố gù rì à anh chú miên nè bố ở tì nhà chất tàn nè ông nó gạo nè thì lô xô lô ra tu chú nè tu tòa lưu phiên là yà bì rò chì tà đù rè yô gà mìa rè phê gạo mù lè ế tà đò xì bà yè yô gà lè kê mà yè bì xì ô xà mì xì vù xì rè bì xì khà nà khà nà đù khô khà yà rè mì lâu nè thè bà dò rè đà lè mà gạo nà lưu lô gà rè mà lưu rè gà gà mông đi yuán xà mù gù khai á lưu lô gà rè mà mạch gà nà gù sù xuê khai á
lúc đó cả đời mà tôi mới giả là ông Yunan Nam trên này đấy, ai chịu gạt đây này đấy, ho, bé không, ho, lúc vừa sửa đã, để lấy xe à mẹ, chăn lấy chăn mày à mẹ, bây giờ xả lấy bò mía khay mày à mẹ, tôi chỉ lưu cái lấy bò à mẹ, ho, mà để áo sơ sơ khăn áo để xả lấy mấy xe à u, ở đi nhà cháu ngấu nhà ngấu này này, nhà thêm nhà tu, xí phe à mẹ, ho, đa má. Nào bà đi lại chú bí hoa yá. Ê đê lù bí hoa yá mạ. Lù hoa mạ. Bí sâu nè lù hoa phía phía. Khá nà gù. Bí kén xoá. Khá nà yé vòn đô vòn bố gù. Thá sáng ế đê bố gù yá. Thì lù lù phía yên lù. Kao nè chê nè miu lù. Yá xì kè nè lù. Thì lù sô rà. Nó. Dạ chá mù. Ê lù chê nè lù yá bù yá. Cháu nè khu xì yá. Bà lè sò. Khu tát thá rè. Yêu chí chết, à, yêu chí đấy, hả? Yêu chí chết, xí đồ xin. Còn nào cả? Đâu khá gồm phía xí đất đấy. À bây nghe chá xí đất đấy, á gu đô. À bây mà kênh này, á gu đô đấy, gồm sáu lại đấy. Kao yá tư gu đi gồm yáu xí đất đấy. Gu đô đề á đấy, à bây kênh này gu đô đề á đấy, gồm phía bóa xí đấy. Gu khá ná ổng gồm, xin chế rất ní nè, thay vật đấy, hả? Thả gà, nhá sọ bà gà, thì lưu khó gà, nó. Ê ra lưu về, nào đất khu lưu át thả bà rô xuê. Thả ra sĩ bì rè nào mà, hì rì mà, hì rì rè. Sách đà yà mà, sách đê sù rà bà gù xe yà mà. Đó gà mà sách đê nà rì gù xe bì, sách đê nà già rò, mà sách già rè hà rì yà mà. Sách đê sù rè nì yà mà, sách đê yô mô nè sà, bà gù xe yà, bà gù yô yà mà. Sura, thứ sáu, đây à, cô chín đây à, bia bia ra đi nè, bắt đầu là lối xin, xe à, cô đây khác cô thấy nè li, bị gặp phải người ta thì, cô đây khác cô thấy nè, ê, cô đây khác cô thấy nè à cả, ngã lối lùi cả, đam yêu mà lâu phu, à, đi lù, cô đây khác cô thấy nè, mà cáo nè lâu rồi, quay nhà mà đào mà lâu phu, lối xe từ xe rồi mà bia nè. Thu xe ai đi ai đi cô ta nằm ở phía sau, anh cứ đi ai đi cô nhún xa đấy, mông đi đấy, sét đấy, à, thà cô hì đi lục cho ra, đó. Nào đó khu gạch lúa đã bà rồi, ớt đã bà, từ nãy khu gạch trôi thà, ớt đã bà rồi là lăn này cháo đấy, mà cáu mu anh cứ đi thu xe ai đi cả lăn này, thà cả, solo ra đi nãy khu gạch, cô thấy khá cô thấy nào cả hì đi. Cô ấy bảo vấn đề của lý giá là bất đạp hạ, thì được xô lộ. Cô ấy bảo vấn đề lý giá đấy. Lưu sư ra, ta khá đề án cháu đó, bất đạp hạ thì khen đoà đấy khá phá lâu lên. Anh thông kê á thì phải lâu là, nó. Thứ mà cái sai vũ hê xóa thì phía là. Ê ra mưu hạ, bất đạp hạ khen mẹ đoà đấy, thú vô xô lộ. Bất đạp hạ khen mẹ đoà, anh thông kê á lâu đó đó. Anh thông kê mà lâu hạ, lý giá mẹ bố gồ lý giá mẹ. Thứ mà kỳ bố sai vũ sổ rẻ lưu ạ, đề kê á rõ, lưu mạy phê. Lý giá mẹ bố gồ xí đê, cô bà ôn chân sổ rã xí đê, cô mì bạ, sư miêu tà chân nê xí đê. Thả rì gồ lý giá bì rõ. Mà lâu tên nè, lâu sổ yên, mà lâu ạ vũ rê. Đi lô sổ lô rã, nó. Thú xe ai kạ sao chân nê. Bà ôn chân gồ lý giá bì, thú xe ai kạ sao chân nà, ớt đà bạ. Cô gồ lý giá bì thú xe ai gà sao chân là hì rì đấy. Ê rì nà khu cô ta nà mà xì là bì sù rè bố gù đèo hà. Bạp chết lè lô sô lô xì nhé. Còn nà, à gù tù rì gù xào nà rè, gù tù rì cô ta nà mà bạp chết ông lâu nà rè. Khá nà vòng gù thà nè khá mà xin chê ông thà nà rè. Bì kê nè nì nè khá nà vòng gù thà nà rè. Thì lô sô rà, nó. Ê rò, tà đà yê, hì rì yê, bà đà bà yê. Đã dễ chí rẻ, dễ chí nè. À bây giờ mà tỏa mà xa lì nè, cô ta nà mà đá rì xì ông lâu ạ. Cô ta nà mà, phải á bò mà yêu chí mù xì là, phải á yêu tí nhàng của yêu chí đó là. Mà hữu đề nì à tỏa mà yêu lì nè lì. Để chú ạ, mà hữu đề nì à yêu nà xì rẻ lì. Thì yêu quá xe nụ rò lì gù, cô về lù xì là tù rè lù, là cao nè rù rà, mà hữu đề nì à yêu nè khó rẻ rà. Phía hà bế phía bế phía phía, đó. Cô gửi đại địa phía rì chì bế. Ê, khu khi đó,
lưu đi ạ, ta lưu ngủ ná lệ bí rô, sư đau mì phía rồi, sư đau yên bí rồi lưu thịnh, tế kê ạ, phía nè bà xài mù sư đau nà, bà dù nè xài, cô nè bà xài. Cô ta nà mà tát đà rô, tát đà tì lạ, tù tà xà gà, phía nhà lô khó lê. Tà rà xì à mê, tì lạ xì à mê, bà dù tà xì à mê, xà gà, xông lô bù xì à mê, phía nhà, tì phía nhà xì à mê. Ê ra xô lô xì yên, sư đau yên bí rô lê. Ở đây mà xí về nè, sư đồng ý phía tòa tàu lên bí mà mà hộp hộp. Pháp lưu rô xe. Cô á mà, lúa đế chạy đi cô mà mà xí ra. Yí chí mà xí để bố gồ đi ạ, lúc đó xào lô bế yạ. Thì lưu bế bộ, nó. Lúc xào đế xô ra, tu lâu nè tu tàn nè yí chén cô mà xí ạ. Rô xô lô ra bộ, nó. Ê ra chào mô lô. À cú lê bê. Thì cô cụ xin chê xóa cô ấy khăn nào ông cụ thân sau này để khả mà. Xin chê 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 thân sau này mô trệ. Lúc ách chết đi ạ. Tà đà xì ạ mê, hì rì xì ạ mê, ổ đà bà xì ạ. Đà rì xì mạ, lù rì hà, cao nà này. Nào đà khu gà bà xì ạ, bố tù đà xì ạ. Bố tù đà xì ạ, à khu tì án nà chên áp chên lê, bố tù đà ổ yạ. Sà bì phá xù chên áp chên lê, bố tù đà yạ. Mình nhận như áp nhận là bố tư đạo giả đề lụ. Tại giả nè bắt đề bố tư đạo xa vui xu xóa. Ấy là lụ bố tư đạo xì đề bố gụ đeo hà. Ở đá gà á gụ đù mà lâu cao mù. Đá gà á gụ đù lâu cao nè. Lâu cao nè nè mà lâu cao mù đồng bố tư đạo mà xì. Mà tí vũ lì. Mà tí vũ rồi mà lâu cao nà hù lâu cao nè thên nè bà yếu. Lâu cao nà cho rồi mà lâu cao mù thên nè. Báo lụ bố tư đạo mà xì. Thì lụ xô lụ đạo. Chẳng mà yếu sổ lại chẳng mà yếu bố tư đạo xí ạ đấy lý. Bởi vì áp chế bị bố tư đạo xóa xí ạ. Mà xí ạ thì sổ bà sổ. Khi nhu mô này hạ kê mì kê đi. Đã đi xa lô xí ạ. Khá nà gô chú mà bíu vũ. Chẳng mà yếu thị gái đẹp. Đã bố tư đạo vậy lý. Chẳng mà yếu thị gái đẹp sổ. Đã lý đồng bà tì vũ. Xá bò mà chô ra lý yá đạc khám bí rộ. Đã rì gù xa nì mê sô lô xin. Bạp chế yô gạp chế là. Nào chá. Yô gạp chế là vì sô rà khá chá rà. Bà chá ông chế mạm tì rô. Ê rô bê yà bê phì bì. Sa á hà rà hà. Kao nhu lê bì nè nè. Sô nhu lê bì nè. Kao nè sa á hà rà. Kao nhu bì nè nè. Sô rè sa á hà rà. Sô nhu bì nè. Đã chá mô. Bố tù tà yà ọ. Sa bì rì sô rà phá chá. Hay à. Nú gùa yào là rè kham. Chá mà yê tuệ. Chá mà yê sa. Hay à. Lưu mù yê tuệ lưu mù yê. Bà thà yê tuệ bà thà yê sa. Tê yá yê tuệ tê yá yê tê yá nê bà thà tê sa. Á lâu ngô. Phát sư mạ. Ná lê nê. Tá chá mô bố tù tà. Mà tà mạ yê chì rê. Lưu mù yô. Bố tù tà sì mạ. À gong sô yuê nai nê. À kú lê. Tê yá rô mạ nê bà thà bố tù tà sì lạ nê bố quà. Kú tù á kú tù ná lê lạ dì tuệ chá. Á kú tù phê xá bì rô. Kú tù tê yáu bà mẹ nai chén áp chén. Cô ấy khăn nào ông ngủ thân này khả mà. Sinh chế dọa, biết kiến dọa, thân này nè, lúc đó xô ra. Nào đó khu lô á chạy cả bà râu rồi. Chô xa đẹp vĩ rí ạ. Chô xa á thô mụ, bí bí sâu đẹp vĩ rí ạ, sĩ vô lô đẹp. Bà đẹp chô xa ra lê rồi. Mà gáo nà rì đông nà mụ, gáo nà rì lạc khá mụ sâu đẹp, chô xa á thô mụ sâu đẹp. Yà yà mà lô á đẹp. Thế ára mà chân này nè là vì rì à lô á đà mô bú. Bà bè lâu lâu. Lâu cái lâu đè khá mà lê chô ra á thông mô sở đè vì rì à lô á đè. Thá chá mô. Vì rì à hà lê bè. Chí bà trô tè mô đè. Yê chí rì hà tè khu bè. Nào tè khu gà lô ra. Chô ra vì rì sở đè khá mà. Ây á yá vô tà tì sì vô. Tà tì sì vô. Ây tà tì sở đè nè à mà. Tà tì vô nàm yô mai à. Lâu xe cái xa này mà sao mindfulness lâu khỏi. Ai ở xa đó. Mindfulness cả là tất đi về. Họ nói ra khu tất đi sổ ra. Remembrance. Mắt mì. Thì nè khu à. Mắt mì yê chì đi. Mắt mì bố lê yê chì đi. Cô lâu đẹp lâu ngay mồm à. Ai ở xa bố lê yê chì đi. Cô lâu nê vi. Cô tù la. À cô tù la. Mindfulness xì ám. Ai yên à lâu khai ra đi. Mắt yà đi. Cao nè lâu là, sô nè lâu là. Tất đi xì là vì sợ yên, mà mà yên yên lâu đi tây bì rộng, lâu đỏ vũ đệ. Thì lâu sô lô ra. Nào đất khu gà bà rô xì, biên nhà.
bên nhà cha đó lon xem như thế bông, ai ai cũng sống chắc bị đói, bên nhà ấy chỉ cả bà luôn, lâu tiền nào này mà lâu tiền nào khoe cha đi đấy, chỉ khoe cha đi mua số đấy, chỉ cả bên nhà hà lâu ý chí để lấy số, xin ra chị, lâu tiền nào này mà lâu tiền nào khoe cha mà đi mua số yên bắp chết đấy, mà lâu tiền nào đấy cũng lâu bị đấy, lâu tiền nào cha đó mà lâu bị mua, mà trong lấy luôn số lâu tiền nào cũng mà lâu tiền mua luôn trên này mà lâu tiền nào giờ lâu tiền này luôn trên này trên đi đó cho mà lâu tiền nào cũng lâu bị lâu tiền nào giờ chú em biết biết gì đấy, ai ra này số chú đi hả, tao đi chụp phim bao la đấy, đi đâu xong rồi, ai ra cho mồ biên nhà số ra này siêu ăn thâu trả mà biết được, ô biên nhà này siêu, thế ở đó mà chân chân chỗ cũ ăn thâu cũ, cứ đồ ăn cứ đồ số ra đi đấy biên nhà ăn xả bì rồi. Ê cô đồ mà cô đồ đi mà phết à sinh nhật sinh ra này nè ní là cô đồ đi cô phết à sinh nhật sinh ra này nè ní là cô đồ đi cô lông hoa phê xa này nè biên nhà miêu đi cô đơn nào mà đi sau bì đó lì là qua nhà ăn thâu cha ê là cô cô đồ đi cô phê xa bì đó cô đồ đi ở đây cô phết qua gì này nè sinh nhật biên nhà số ra quý bà đơn nào biên nhà về phết bỏ ai đi vui bận đó, bây giờ phải ra đó rồi nè, cháu nè khai khai lên mà tu à, bây giờ mà mình nhớ bu số ra lấy được cứu, soi soi mình nhớ mà tháo bộ luôn, lưu lên mình nhớ bu, bị xí lên mình nhớ bu, lỡ cả mà nhớ để số để, giờ được cứu mà mình xíu, alo ha, vui xa biếu này nè, giờ đi tập chế để số ra cứu, lấy nè tháo sinh nhật sinh ra bộ luôn, anh lưu sinh nhật sinh ra lại chơi à, ba chế là này. Mà mẹ đấy nhà bà mà hậu thả mà lâu chết đâu, ế hết rồi mà sinh nhật mà sinh ra đấy bố cô à, mà mẹ ra cô thao ra gì thêm bi đó, đó, để sai mà mẹ này, hết rồi lâu lâu xin, à biết đi à bố bố bi đó nhà là ra để, đã giờ bố, nhà khác đấy ha, thao ra béo lên đi đấy, nhà nhà đã chết đi, mẹ thấy cô toa chỉ mẹ đi à xin đi à. Mình nghe là đi về đi lưu thêm về mình nghe là về đi mình xin đâu mình nghe là về đi mình xin đâu hồ sơ là về đi mình xin đâu cứ nấu thật xin đi để về đi ở đây đây mà trước khi nào cũng mà mình nghe là yêu đi mình nghe là nản đi mình xin đâu đi cái này yêu đi cái này nản đã ở đây đi là này là luôn số đấy process ấy tập bao giờ nản là làm gì lúc ấy khi nào cũng ấy béo lên mũi rồi nản là làm gì soi ba phía này trượt đam mũi rồi xóa chà là này mà đuổi rồi thì đi nhà đuổi đám mu phe này nè đi nhà khỏi phe này ba chú gì mà đuổi đại to cả số ra mà lao lưu đi cả to cả chết để số ra đuổi lũ chết thằng đi anh cũng chỉ bảo nếu như em nhà tàu tàng mà nếu như em về lưu đi lao đi cha đi đã cô nè mà bắt được để lưu đi tên nè đã giờ ba phía chẳng bà biết lu bà biết đàn lại sao trượt đàn mu mà xin lu bà biết đàn đấy cô này bắt đàn là biết là lu xin trồng lâu là bà biết lu trồng lâu trượt đàn mu giàu trồng lâu đã đi lu xô lu đã cô này mà bắt đàn để biết xí được cụ biết xí đoài mà trồng lâu cô này bắt đàn để biết xí được cụ cô trượt thà để biết xí xong trồng lâu toàn này ai đã phá cháu nói xin à trượt đàn xí lu to cả biết thà xô ra anh ta mà thiên sa đại viên tao cả mà phải ăn lẩu chén này rồi, bà lẩu à, tao cả ở đây ai phiêu lu mà nhau, bây giờ phiêu à, trai đàm mu mà phiêu à, trai đàm mu xóa cha này mà tao cả xóa cha lu nhà này, số ra, ta cho mu nhớ số bây giờ, bây giờ đó sai sai đi tao cả đấy, tao cả số ra, chỉ cần trai đàm mu giống như đó, chỉ cần trai đàm mu mà siêu rồi, tao cả mà lau, tân na ya sai đi tao cả, tân na giống như đó. Cảm ơn đó sai đi đó có lưu chín tất mẹ mũ chồng chết đá lưu. Thế á gà cháu đi á đi gù, xin xin gì khó bị thả ra. Thả cháu gù, tố cả kênh huy nế thay yế sổ lưu xin. Thì bình nhà yết đi gù yạ bì đó. Tuyệt đá mũ rì gù xó chá này nè, vi bà tân à nhàng gù. Mì bì rùi tân à mà dân tăng gù, chô ra á thâu chá à mà. Ê rò, tù rò gọng tê yà khôn nà bà nè. Cô yê khăn à gù thán sao nè kà mà. Tụi rõ gọn đi à khôn nà bà gù, cô tà nà mà phía ổng lâu à. Tà rà phía ổng lâu à mê, hì rì phía ổng lâu à mê, ổ tà bà phía ổng lâu à mê,
có đà bà phê ông lô à mê, bà hô tu đà xì ông lô à mê, quý rì à xì ông lô à mê, tất tì xì ông lô à mê, biên nhà xì ông lô à mê. Đà gù, tu rô gòn tê yà, khôn nà bà lô khó rè. Ê rì tu rô gòn tê yà, khôn nà bà nè, á gù tù rì gù xào, gù tù rì gù mì mì tà nà mà phê bà ông, chân sông dìm xê nà lê. Cô yê, khá nà vòng ngô thán sào nì yà rè kàm, sinh chê dô thán sào mù, bì kê nô thán sào mù, thán yà mù rì. Phía nài mà rè lù, gô zì gô zì dà vò chà bì rò. Lẹt vì chín tàu nhà yà mà, yà sò bì yà yè sâu mà, lẹt vì chín tàu nhìm xì nà lì. Kao nhu chán nà yà nài nà phía tò chào, á lô nò tìa chè khen, tù rò zè mì tà bào nô dì. Phú rà mì yà sò hò chà rò mù kè rè, dì dì dà nà rò ạ tài. Chính chắn cho cô á thâu nai nhạc bá sĩ gồng đi. Bên đá bó ai ám. Tát đá vá mía xoá. Bê giang quá. Chán ná chá bá sĩ. Tát đá vá mía xoá. Bi yang qua, chan na ja va si, mitta yi chan, tong ga chan, nhin chan ja va si, mitta yi chan, tong ga chan, nhin chan ja va si. Tế sĩ chăm ma, sĩ chăm ta, đuya sàn đạp chí bà dì. Tế sĩ chăm ma, sĩ chăm ta, đuya sàn đạp chí bà dì. Đàm mô đà răm bí vây tà vã nạ vi tà tà vi tà bù hạt đà. Āsara mara titi bhāvo nevāna yantu tāro Dhammodaran lovadrota moha saitao kimpyo ji ite asego Bivaitava vanta shunpya taujaya najaya gunoja Vidhātavi pūsanyanaukileta sayatao hudamyarudhi Tâm ưu hạt đá bình chá vẻ truyền, dì mẹ tình là kẻ thù, kinh sinh luyện bảo bí mẹ ổng bẹp cháu ác gồm đi. Hồn đu sinh dịch mẹ tùy phía chá bá dê gồm đi. Á sá ra mẹ ra ô chinh lê quá, nà chinh lê kinh tí chinh lê xin thả đô. Tí tí bá hôn kì lê tà ưu bú khá tình kinh nhìn yá, á sĩ phía bí thả đô. Nây bà nà nây bà ưu khó, í mưu rô đô. Tharo deya chikhen sikang vinyā durozhin miyādu di Yandu paravi sinzin minne minyue Malin bonde sayyado mujabhazi kondadi